Tosaði eg áðni um líknilsi Jesusar og hvat vit kunnu læra av teimum. Og tað er so framhald av tí, men gjarna biðja eina stutta bøn, áðrenn vit fara víðari. Harri, vit takka tær fyri, hvør tú ert, og at tú hevur opinberað teg fyri okkum. Takk fyri kærleikan tín til okkum. Takk fyri, at tú gjørdist menniskja fyri okkum. Takk fyri, at tú gavst títt lív. Takk fyri, at tú livir í dag. Tú reis upp aftur frá teimum deyðu og hevur alt vald í himli og jørð. So biði eg bara um, at tú opnar skriftirnar fyri okkum, so vit skilja tær, Harri. Og minn okkum á, at tær tala um teg. Og lær okkum at æra teg og elska teg, Harri. Í Jesu navn. Ynski at vælsigna øll tey, sum sita her og eru komin at líða á, og eg biði um, at vit øll fáa nakað burturúr. Í Jesu navn. Amen. Eg fari at rakka eitt lítið sindur aftur á tað, sum eg segði áðni. Eg tosaði um líknilsi, altso hvat vit kunnu læra av líknilsum Jesusar, og eg nevndi so, at líknilsi er sum so ikki nakað nýtt í nýtestamentligum týdningi, ella nýtestamentligum sambandi. Vit síggja illustratiónir ella myndatal øgiliga nógv í Gamla Testamenti, og vit síggja tað í tí jødiska kulturinum, og vit síggja tað øgiliga nógv í tí eysturlendsku samtíðarmentanini, ella í tí orientalsku mentanini, sum Gamla Testamentið er skrivað í. Eg nevndi so, eg minnist dømi um persónar í Gamla Testamenti, sum sjálvt um vit trúgva, at hetta eru fysiskir persónar, hetta eru søguligir persónar, sum hava livað, Abraham, Sara, Hagar og so víðari, og alt hetta her, sum vit lesa um, at teir eisini hava ein andaligan týdning, at Abraham er til dømis ein mynd av trúnni, Sara er ein mynd av náðini, og Hagar er ein mynd av lógini. Ísakur er ein mynd av barninum, sum er føtt í Guds tíma, føtt eftir lyftinum. Hann hevði mammuna, sum var náðin, og hann hevði pápan, sum er trúgvin. Og tað er júst tað, sum er eyðkennandi fyri eitt ekta barn, ella sum eitt barn, sum er føtt eftir lyftinum, at eg eri føddur av trúgv og náði. Og tað er tað, sum ger meg til eitt ekta barn av Gudi. Tað er ein ørgrynna av symbolum í Gamla Testamenti. Eg síggi eisini, altso, lív sum lívið hjá Jósef. Fer mann at studera tað, so er tað heilt, heilt ófatiliga, altso, sterkar samanlíkningar við lívið hjá Jesusi. Bæði kyrtilin, hann hevði, bleiv seldur av beiggjanum hjá sær, og sín egna familju, verður yvirgivin til Egyptaland, til heidningarnar, akkurát sum Jesus kom fyri tað jødiska ráðið, so bleiv hann settur yvir fyri Pontius Pilatus, og bleiv fyrst dømdur av sínum egnu, so var hann dømdur av heidningum, og so framvegis. Men so kom hann til heiður og æru í Egyptalandi. Myndirnar eru ótrúliga sterkar, tá mann tekur og samanlíknar. Tað finst eisini nógv symbolikkur í Gamla Testamenti, sum er ræðuliga trupul at tulka. Til dømis, viss mann fer í holt við ein profet sum Esekiel, tað er so mikið, tað kann vera so trupult, at eg tori næstan ikki í holt við tað. Í hvussu er tað ógvuliga stórar avbjóðingar, men tað stendur har, sum tey skriva til lærdóm, til opinbering fyri okkum, so sjálvfylgiliga eigur mann ikki at vera bangin fyri holt við, men summi ting eru rættiliga trupult, tað má mann so bara síggja í eyguni. Eg nevndi so eisini, Jan, hvat er eitt líknilsi? Eitt líknilsi, tað er ein frásøgn, sum oftast øgiliga stutt. Hon lýsir ein ella fleiri sannleikar, andaligar sannleikar, ella kann vera moralskir sannleikar. Og myndirnar taka støði í nøkrum kendum, nakað sum øll fólk kunnu fyrihalda seg til. Tað kunnu vera sovorðin dømi sum innanfyri landbrúk, innanfyri handil, innanfyri investeringar og so víðari. Og hesi tingini skulu so spegla ein andaligan sannleika, ella moralskan sannleika. Og tað er øgiliga viktigt, at mann líkasum speglar tann rætta vegin, at vit hava øðrumegin ein andaligan sannleika, ella moralskan sannleika, og hann verður illustreraður við einum líknilsi ella einari illustratión av einum ella øðrum slag. Og tað er hetta, sum mann, speglingin gongur harfrá og handan vegin, og tað, sum eg nevndi, Jan, er eisini tað, at vandin kann vera, at mann leggur meira í eitt líknilsi, enn tað eigur at vera. Mann kann eisini undirtulka tað, ella yvirtulka tað. Og tí er tað viktigt eisini, at mann er varin og líkasum kann brúka tey amboðini, sum eru neyðug, ella sum mann eigur at brúka, og allarfyrst og fremst, so er tað tann tulking, ella tann vísdómur, sum Gud gevur einum menniskja, Eg minnist, tað var ein, sum segði við meg, hann spurdi meg, hvussu eg skilti hetta, hvussu skilur tú hatta úr skriftini, og so sigi eg, ok, eg havi forstand, men eg skilji hatta skriftstaðið á handan mátan, so sigur hann við meg, ok, eg havi eisini skilt á handan, men eg geri bara tað, viss tað er eitt ella annað, sum eg ikki forstandi, so biði eg, segði hann. So tonkti eg, ok, ja. Tað er simpul teologi. Hana burdu vit altíð havt í huga, at tað er bønin og sambandið við Gud og Guds anda, sum er tann besti fortolkarin, viss eg kann siga tað so. Hví líknilsir? Ja, men tað vita vit, at vit eru menniskjur. Vit hava avmarkað máta at skilja tingini uppá. Ofta kann eitt líknilsi vera ein sånn, geva okkum ein sånn aha-effekt, altso, ok, tú kanst siga nakað við fáum orðum í líknilsinum, sum ger, at tú forstendur tingini øgiliga greitt, og sjálvt um tey kundu verið øgiliga innviklað og langa tíð at forklára tað, og viss mann í heila tikið hevði kunnað forstaðið tað við at fingið eina forkláring. Ja, ein illustratión kann seta alt upp á pláss. Hon kann vera simpul og stutt at gera, men hon setur tingini fullkomiliga upp á pláss. Tað eru nógv dømi um tað í skriftini, tað kunnu vit koma inn á seinni. Eg nevndi eisini tað, at tá vit tulka líknilsini, so er tað summi líknilsi, sum Jesus setti fram, sum vit sleppa frá at tulka, tí hann tulkar tey sjálvur. Um sáðmann, og líknilsi um sáðmannin, sum hann setti fram alment, men tá ið hann so var einsamallur við lærisveinarnar, teir spurdu hann, so segði hann: "Skilja tit so lítið?" So tulkaði hann líknilsi um sáðmannin, um hvat sáðið er Guds orð, og so tosaði um allar hesar her, hvar sáðið fellur í hesa ymisku jørðina og so víðari. So hatta var líka sum ein samandráttur av tí, sum eg nevndi í áðni. So koma vit til, hvørji evni verða tikin upp í, hvørji evni tekur Jesus upp, tá hann tosar líknilsir? Vit kunnu kategorisera líknilsir í ymiskar bólkar. Hann umtalar evni sum náði, umsorgan og kærleika og fyrigeving. Tann bólkurin, ella tann kategoriin av líknilsum, síggja vit í, har handan yvirskriftin, ella hatta evnið, umfatar nøkur av teimum líknilsum, sum Jesus talar. Hann talar eisini um bøn, og hann brúkar eisini nøkur líknilsi í samband við bøn. Hann talar eisini um sjálvrættvísi og eyðmjúkleika, og í tí sambandi, so hevur hann eisini nøkur líknilsir. Hann talar eisini um at umsita, eitt sort, ella verdsligt orð sum økonomi, altso, tað er eigentliga, tað er ein spurningur um at umsita, at økonomisera, sum man sigur. Her tosar hann um talentir og sovorðið nakað. Og tað er sjálvandi ein andaligur týdningur, tí man tosar eisini um at umsita ting í einum andaligum høpi. Hann tosar eisini um at rokna við ævinleikanum. Her hevur hann líknilsir í samband við tað. Og hann tosar eisini um tann endaliga dómin, sum hoyrir framtíðini til. Og hann tosar, og hevur eisini líknilsir í samband við tað. Fólkið skilti gjarna, ella oftani, ikki so nógv av líknilsunum, men vit kunnu ikki fara at siga tað, at tey einki skiltu, tað passar ikki. Men tað er givið, at lærisveinarnir skiltu meir, ella at tað er nógv meir, enn tað, sum tað vanliga fólkið skilti av líknilsunum. Serliga tá ið tað kom móti endanum av foldarlívi Jesusar, hann ríður inn í Jerusalem, tann síðsta vikan í Jerusalem, áðrenn hann leið. Sjálvt um vit kunnu siga, at vit tosa kanska um seks dagar. Hansara foldarlív er cirka 33 ár. Tey fyrstu 30 árini vita vit ræðuliga lítið um, ógvuliga lítið um. Vit lesa Matteus og Lukas eitt sindur um føðing Jesusar og barnaár, meðan Markus og Jóhannes slett ikki tosa um tað. Og tað er ikki fyrr enn hann stígur alment fram fyri Ísrael og inn í eina almenna tænastu, tá er hann 30 ára gamal, at líka sum at skriftirnar ordiliga taka fatt. Men tann síðsta vikan, sum er páskavikan, tá ið hann leið, tað sum tú sært í øllum evangelium, tað er tað, at hon fyllir óvanliga nógv, altso volumen av tí er nógv. Viss tú tekur Jóhannes evangeliið, sum er 21 kapitlar, 21 kapitlar í Jóhannes evangeliið, frá kapittul 12 og til 20, altso her er altso níggju kapitlar. Tað snýr seg um eina viku. Ja, ein foldarlív upp á 33 ár. Níggju kapitlar, ein vika. Tað sigur mær so, at tað má vera ein ómetaliga viktig vika. Tá hon fyllir so nógv frá øllum trimum evangelistum. Tað vil siga, Jesu deyði og uppreisn er kjarnin í tí kristna boðskapinum. Tí vigar tað so nógv í evangelium. Og í tí, so hvørt sum diskussiónin við teir skriftlærdu og fariseararnar harðna, í samband við, at vit koma inn í hesa stillu vikuna, ella, ja, vit kalla tað tann stilla vikan, páskavikan. Hon var sanniliga ikki so still har niðri, tá tann vikan. Ja. So kann eg taka dømi um líknilsir, sum eru heilt óvanliga simpul. Men tey lýsa nøkur ting, við fáum orðum seta alt upp á pláss. So síggja vit til dømis í Matteus kapittul 21. Men hvat tykir tykkum? Maður hevði tveir synir, hann fór til annan og segði, hetta er vers 28, hann sigur við annan: Sonurin, far og arbeiða í dag í víngarði mínum. Hann svaraði: Nei, eg vil ikki. Men eftir síðan angraði hann tað og fór. So fór hann til hin og segði tað sama við hann. Hann segði: Ja, Harri. Men hann fór ikki. Hvør av teimum báðum gjørdi nú vilja faðirsins? Teir svaraðu honum: Hin fyrri. Hoyr nú. Jesus segði við teir: Sanniliga sigi eg tykkum, tollarar og skøkjur fara fyrr inn í ríki Guds enn tit. Hetta her, hetta er so simpult, at hetta er ikki til at fara feil av. Ein maður hevur tveir synir, hann sigur við annan: Far tú og arbeið í víngarði mínum. Hann sigur nei. Hann angrar, at hann fór. Hann sigur við hin: Far tú og arbeið í víngarðinum. Hann sigur ja. Men fór ikki. So spurningurin: Hvør ger vilja faðirsins? Er tað tann, sum játtaði at gera vilja faðirsins, ella er tað tann, sum noktaði at gera vilja faðirsins? Og tað var hann, sum segði nei til at gera vilja faðirsins. Hann gjørdi vilja faðirsins. Og hvør er so hann? Tollarar og skøkjur fara fyrr inn í ríki Guds enn tit. Tað eru tey, sum hava sagt nei til at liva eftir Guds vilja og Guds boð. Og so sigur hann: Tí Jóhannes kom til tykkara á rættvísu veg, tit trúðu honum ikki, men tollarar og skøkjur trúðu honum, og tó at tit sóu hetta, angraðu tit tað ikki, so tit trúðu honum. Alt, tú kanst siga alt. Og tú kanst forstilla tær, hvussu reaktiónin hevur verið millum teir skriftlærdu og fariseararnar, sum faktiskt eru ákærdir fyri at hava sagt ja til at gera Guds vilja, men í veruleikanum ikki hava gjørt tað. Hann tar annað líknilsi til teirra. Húsbóndi var, sum plantaði víngarð, gjørdi garð rundan um hann, gróv vínpersu í honum, bygdi torn, leigaði hann út til víngarðsmenninar. Og so fór hann burtur í annað land. Hetta er harrin, sum hevur plantað víngarð, og hann eigur hann. Tá nú ávøkstatíðin nærkaðist, sendi hann tænarar til víngarðsmenninar at fáa ávøkst teirra. Men víngarðsmenn tóku tænarar, ein bankaðu teir, ein drupu teir, og ein steinaðu teir. Uppaftur sendi hann aðrar tænarar, fleiri enn hinar fyrru, men teir harðgráddu teir á sama hátt. Hvat er hetta mynd av? Hetta er ein mynd av profetunum, sum hava verið gjøgnum tíðirnar, talað Guds. Til endans sendi hann son sín til teirra og segði: Teir fara kortini hava virðing fyri syni mínum. Hvør er so sonurin? Ja, tað sigur seg sjálvt. Tað er eingin meir. Tað er skjótt at koma til ta niðurstøðu. Tað er Kristus sjálvur. Teir fara at hava virðing fyri syni mínum. Men tá víngarðsmenninir sóu sonin, søgdu teir hvør við annan: Hetta er arvingin, kom, lat okkum drepa hann, so fáa vit arv. Og teir tóku hann og kastaðu hann út úr víngarðinum, og teir drupu hann. Tá ið nú víngarðsharrin kemur, hvat fer hann tá at gera við hesar víngarðsmenn? Teir svaraðu honum. Enn vita teir ikki, hvat harrin vil við hesum her. Ikki fanga. So svara teir honum vanlukkuliga: Hann fer at gera enda á teimum illgerðarmonnunum og leiga øðrum víngarðsmonnum, sum geva honum ávøkstin í rættari tíð. Jesus segði við teir: Hava tit ikki lisið í skriftunum, at steinurin, sum vrakaður varð av teimum, sum bygdu, er vorðin hornsteinur, av Harranum er tað gjørt, og tað er undurfult í eygum okkara? Tí sigi eg tykkum, ríki Guds skal verða tikið frá tykkum og givið til tjóð, sum ber ávøkst tess. Tann, ið fellur á henda stein, skal brótast í sundur, men tann, ið hann fellur á, skal hann såra. Hoyr nú, nú er niðurstøðan. Tá ið høvuðsprestarnir og fariseararnir hoyrdu líknilsi hansara, skiltu teir, at hann talaði um teir. So tað fer alt líka sum, alt fellur upp á pláss. So teir hava í veruleikanum fatað líknilsið. So líknilsið var ikki bara nakað, sum hann tosaði til sínar egnu lærisveinar, hann tosaði tað til fólkið, og í hesum førinum, so skiltu tey eisini tað, sum hann tosaði. Men lat meg fyri venda aftur til tað, sum eg nevndi í áðni, kategoriirnar av líknilsum. Ein bólkur av líknilsum er náði, umsorgan, kærleiki og fyrigeving, fyllir nógv, tað er fleiri, og tað er slett ikki stund til at fara út í øll líknilsini hjá Jesusi, men eg skal taka nøkur av teimum. Tað er serliga Lukasar evangeliið, sum er ógvuliga, har tey forfjónaðu í samfelagnum, tey útstoyttu, tey hava serligt pláss í Lukas. Har sum samverjar og einkjur og fátæk og so. Tollarar og syndarar. Tey fáa líka sum eitt serligt pláss í Lukasar evangelium. Og tá eg tosi um at spegla, altso, tú hevur ein andaligan sannleika, sum so sæst aftur í einum líknilsi, so er tað rættiliga viktigt, at vit halda fast í sannleikan og spegla tann rætta vegin. Eg nevndi jú í áðni, fyri tað var dømi í áðni, eg sigi, ein leyva, altso løva, hvat er so tað eitt symbol uppá? Bara fyri at nevna dømi. Tí løvan er ofta nevnd í Bíbliuni eisini í symbolskum týdningi. Og so leingi sum eg bara sigi løva, so hongur tað líka sum í leysa luft. Vit kunnu ikki fyrihalda okkum, um tað er realligt ella neiligt. Tí vit síggja í skriftini, at í onkrum førum er løvan ein mynd av Satan. Hann gongur runt sum ein brølandi løva, stendur tað. Men so finna vit eisini aðrastaðni, at løvan er ein mynd av Jesus, sum leyvan av Juda. Tað merkir so, tað vil so siga tað sama sum, at løvan í sjálvum sær er eitt neutralt symbol. Tað er konteksturin, hon er sett inn í, sum er avgerandi fyri, um tað er positivt ella tað er ment í einum negativum týdningi. So man skal ikki læsa seg fast, tá man sigur, ok, ein løva, tað er rovdjór, tað er nakað forferdiligt, tað er nakað negativt, og so, men man skal bara, sum útgangspunkt, lata løvuna sleppa at vera ein løva, og so taka tað harfrá. Men hvis vit sláa upp á Lukas 15, tað er eitt klassiskt dømi um, hvussu tú kanst spegla ein líknilsi. Tí kapitlin handlar, altso, størsta, allir kapitlin eru líknilsi, burtursæð frá teimum fyrstu tveimum versum. So vit fara til Lukas 15 og taka tvey tey fyrstu versini. Tey lesa vit ógvuliga væl ígjøgnum. Allir tollarar og syndarar hildu seg nær hjá Jesusi at hoyra hann. Men bæði fariseararnir og hinir skriftlærdu knarraðu og søgdu: Hesin tekur ímóti syndarum og etur við teimum. Tá setti hann fram fyri teir hetta líknilsi, hann segði. Hvis vit steðga har. Nummar eitt, tað fyrsta sum hendir her, tað er tað, at allir tollarar og syndarar hildu seg nær hjá honum fyri at hoyra hann, men teir skriftlærdu og fariseararnir knarraðu. Tað, sum er viktigt nú, tá ein líknilsi fer í gongd, tá hann byrjar at tosa líknilsi, tað er tað, at vit halda fast við, hvar er útgangspunktið í, hvat er inspiratiónin, ella hvat er tað, sum ger, at hann fer at tosa líknilsi. Tað er kapittul, nei, tað er vers 1 og 2. Vit hava eina situatión, har tað eru nøkur menniskjur, sum halda seg nær til Harran, altso í hesum førinum er tað tollarar og syndarar. Og samstundis sum tað var nøkur sum, altso, tað var attraktivt, altso, Jesus dró tey til sín við sínari talu. Men samstundis sum hann dró tey til sín, so gjørdi tað tað, at onnur føldu seg frástoytt. Tí tað var ikki tað rætta fólkið, sum bleiv drigið til Jesus. Men hinir skriftlærdu og fariseararnir knarraðu og søgdu: Hesin tekur ímóti syndarum og etur við teimum. Vit hava so, við øðrum orðum, hesar her sosialu bólkarnir í tátíðarsamfelagnum, tollarar og syndarar, skriftlærdir og farisearar, tað vóru heilt aðrir bólkar eisini, men í hesum førum hava vit so tveir bólkar, sum standa líka sum frontalt yvir hvørjum øðrum og ikki líka sum kunnu saman, og hvussu so er, kunnu fariseararnir og hinir skriftlærdu ikki saman við tollaran og syndaran. Tað er ikki gott fólkaslag. Og teir vildu ikki vera identifiseraðir við teir. Sjálvt um teir kanska kundu havt hugsað sær at hoyrt, hvat Jesus segði. Men bara tað, at handan forsamlingin var har, gjørdi, at teir føldu seg stoyttar og hildu seg á avstand. Tá talaði hann líknilsi til teirra. Og tí er tað viktigt, at tá man lesur líknilsi, sum nú koma aftaná, tað koma ikki færri enn trý líknilsir. í kjalarvørrinum av teimum tveimum versum. Tvey vers í Lukas 15, 1 og 2. Restin av kapitlinum er ein trý líknilsir, sum fylgja. So tá tit lesa tað, sum gongur fyri seg, ella tey líknilsi, sum koma í restina av kapitlinum, so er tað øgiliga skilagott og gevandi, at mann alla tíðina, mann kann siga, rør aftur á og hevur in mente, nei, vers 1 og vers 2. Blív við og hav tað hangandi í bakhøvdinum, vers 1 og 2. So fer alt, so fellur líka sum alt upp á pláss. Tað fyrsta er, um ein tykkara eigur 100 seyðir og missir ein av teimum, hvør er hann, sum fer ikki frá teimum 99 út í oyðimørkina at leita eftir tí, sum hann hevur mist, inntil hann finnur hann? Altso, hvør er tann misti seyðurin í hesum førum? Hvør er tann misti seyðurin? Ja, men allir tollarar og syndarar hildu seg nær hjá honum fyri at hoyra hann. So eru vit aftur heima har, altso. Tað er eigentliga tann misti seyðurin, sum er funnin. Og so fær hirðan, at hann fer út í oyðimørkina at leita eftir honum. Tá hann finnur hann, so leggur hann hann glaður á herðarnar og ber hann heim. Hann kundi jú sagt sum so: Hann er vekk, ein av 100, tað ger ikki við, eg havi 99 eftir, so tað er gott, at eg havi hesa eftir, so má eg bara avskriva tann eina. Men soleiðis hugsar hirðin ikki, hann fer út at leita og finnur hann. Og hann leitar, inntil hann finnur hann. Soleiðis sigi eg tykkum, verður gleði í himli um ein syndara, ið vendir við, meira enn um 99 rættvís, sum ikki tørva umvending. Við øðrum orðum er tað ein himmalvíður munur á, hvussu himmalin reagerar upp á, at tollarar og syndarar hildu seg nær, og hvussu hinir skriftlærdu fariseararnir. So rógva aftur á vers 1 og 2 alla tíðina, meðan tú lesur tað, sum fer fram aftan á vers 2. Og so fortsetur hann og sigur: Ella um ein kvinna hevur 10 drakmur og missir eina drakmu burtur, hvør er hon, sum tendrar ikki ljós og sópar húsið og ger sær ómak og leitar, inntil hon finnur hana? Og tá hon so funnið hana, kallar hon saman vinkonur og grannkonur sínar og sigur: Gleðið við mær, eg havi funnið drakmuna, ið eg hevði mist. Soleiðis sigi eg tykkum, verður gleði hjá einglum Guds um ein syndara, ið vendir við. So vit hava seyðin, ein av 100. Vit hava drakmuna, altso ein mynt, ein peningamynt, ein av 10 í hesum førum. Og so kemur, nú hava vit fyribils tvey líknilsir, og so kemur tað síðsta og tað seinasta, og sum er tað sterkasta. Og hann segði við teir: Maður hevði tveir synir. Og áðrenn eg lesi meir, sigur: Maður hevði tveir synir, áðrenn eg fari víðari, aftur til vers 1 og 2. Allir tollarar og syndarar hildu seg nær hjá honum at hoyra hann. Men bæði skriftlærdu og fariseararnir knarraðu og søgdu: Hann tekur ímóti syndarum og etur við teimum. So vit eru aftur í syninum, ja. Hin yngri segði við faðir sín: Gev mær tann partin av ognini, sum mær líknast. Tá skifti hann góðsið millum teirra. Og ikki mangar dagar eftir samlaði hin yngri sín alt saman og fór burtur í land langt burtur. Og har oyddi hann, ella spilti hann burtur alla ognina í ringum lívi. Tá hann brúkt alt, var hørð hungursneyð í hesum landinum, og hann byrjaði at líða neyð. Hvør er hetta her? Aftur til vers 1 og 2. Allir tollarar og syndarar hildu seg nær hjá honum. Hetta eru tey, sum hava sagt nei til at gera vilja Guds, og eru endað í landinum langt burtur, sita millum svínini og í hungursneyðini, aftan á at hava frossað allan arvin vekk. So situr mann har. Tað er so tað, sum, hetta er ein ótrúliga sterkur symbolikkur. Eg havi lisið onkrar bøkur, sum skrivaðar um bara út frá Lukas 15. Og tað er heilt ófatiligt, sum hvat mann kann grava í og fáa nógv burtur úr hesum her. Tað kulturella, tað søguliga, og bakgrunden fyri alt hetta her. Tað at sonurin, at tann jødiski sonurin, situr í landinum langt burtur, og tað kemur hungursneyð í landinum, og hann fer so til ein av monnunum og spyr, um hann ikki kann fáa eitt arbeiði, og hann setir hann út á markina at sita hjá svínunum, og hann tráar eftir at fylla búk sín av drævunum, sum svínini ótu. Alt tað, sum vit slett ikki hugsa um sum føroyingar, tá vit sita og lesa Nýggja Testamentið, men sum sat í bevístheitini og í kulturinum hjá jødum, tað er bara ein grísur, at tað var eitt óreint kríatúr. So teir kundu aldri funnið upp á at sett tonna í eina fleskasteik. Tað gera hvørki jødar ella muslimar í dag. Men tað hugsa vit slett ikki um. Her situr ein sonur, ein privilegeraður sonur, hann er arvingi, hann er komin úr landinum, hann situr í landinum langt burtur, og hann tráar ikki eftir at eta ein grís, men hann tráar eftir at eta drævið, sum svínini ótu, og eingin gav honum nakað. Tað er fullkomiliga niður á botn. So hugsar hann, hvussu nógvir daglønarmenn heima hjá faðir mínum hava ikki yvirflóð av breyði, og eg doyggi í hungri, eg skal reisa meg og fara til faðir. Og so hevur hann allar forsvarstalurnar klárar, at fyri at vera sikkur sær, at hann kanska verður rímiliga væl móttikin, biðja pent umskylda, eg eri ikki verdur at eita sonur tín, lat meg sleppa at vera sum ein av tínum daglønarmonnum. Hon er óvanliga sterk. Men meðan hann var langt burtur, sá faðirin hann og rann ímóti honum, og hann fall um hálsin á hann, kyssti hann. Og sonurin byrjar so sína forsvarstalu, hann var líka sum avbrotin, tí so faðirin sigur, nú er hann komin heim aftur, nú skal gøðingarkollin slaktast, nú skal hann hava nýggj klæðir, og nú skulu vit hava spæl og dans, tí nú skal tað vera fest. Tí hesin drongurin var deyður, livandi, og hann mistur, og hann er funnin. Hann slapp ikki at vera daglønarmaður, tí hann var ein sonur. Hvat er hetta her? Allir tollarar og syndarar hildu seg nær. Tað var gleði í himli millum einglar Guds um ein syndara, sum vendir við. Men vers 2 sigur, men hinir skriftlærdu og fariseararnir knarraðu og søgdu, hann tekur móti syndarum og etur við teimum. Og hvar er so henni í hesum her? Maðurin hevði jú tveir synir, og hin eldri var úti á markini, og hann er á veg heim. So nú eru vit aftur í vers 2. Tað er so, viss man fastheldur vers 1 og 2, og lesur ígjøgnum alt hetta her, so er rættiliga nógv, sum fellur upp á pláss. Og á ein máta dámar mær ikki ta behandlingina, sum tann eldri sonurin ofta hevur fingið, man sigur tað. Hann stóð fornærmaður uttanfyri, og hann vildi ongantíð fara inn. Altso, tað er ikki akkurát soleiðis, at tað stendur skrivað. Mær dámar øgiliga væl í Lukas 15, at tann, sum fær tað síðsta orðið í Lukas 15, veitst hvør tað er? Tað er faðirin. Og tað er tað, sum eg haldi er øgiliga flott. Tá hann nærkast húsinum, hoyrir hann spæl og dans. Hann spyr so, hvat hetta betýðir, rópar hann húskarl, so sigur hann, tað er beiggi tín komin heim aftur, og pápi tín hevur nú gjørt eitt ordiligt ball, tí hann fingið hann aftur í øllum góðum. Tá bleiv hann illur, og hann vildi ikki fara inn. Pápin fer so út av, so sigur hann, nú havi eg tænt tær so nógv ár. Eg havi ongantíð gjørt móti boðum tínum. Eg havi ongantíð fingið eitt geitalamb frá tær. Men hasin her, hasin sonur tín, sum hevur spilt alt góðs títt burtur í ringum lívi, hann tekur tú ímóti og drepur gøðingarkollin fyri honum. Og so sigur faðirin, tú ert altíð hjá mær, og alt mítt er títt, men nú áttu vit at verið glað. Tí hesin bróðir tín var deyður og var livandi, hann var mistur og hann var funnin. Og hann biður hann so koma inn. Kapittul endar har. Tað er faðirin, sum hevur tað síðsta orð. Tú kanst ikki draga ta konklusjónina frá hesum her, at tann eldri sonurin bleiv standandi uttanfyri. Tað vita vit ikki, tí svarið manglar. Tað endar har. So vit skulu ikki fara at lesa nakað inn í har, sum ikki stendur har. Og hatta er aftur í vers 2. Men so venda aftur til líknilsi nummar 2 og nummar 1. Hvat var nummar 1? Tað var seyðurin, sum var ein av 100. Og líknilsi nummar 2, tað er drakman, sum er ein av 10. Og so kulminerar tað við, at maður hevði tveir synir. Og í hesum førum tosa vit um ting, sum hava virði. Ein seyður hevur eitt verdí fyri eigaran. Og ein drakma hevur eitt virði fyri kvinnuna. Í báðum førum er talan um virðislutir. So tað hava teir hvussu til felags. Men tað er nokk stórur munur millum ein seyð og ein drakma. Tí seyðurin er eitt livandi ting, hann er kreatúr. Hann hevur fýra bein og dugir at ganga og kann ganga nokk langt. Drakman er ein deyður lutur. Hon klárar ikki at ganga langt vekk. So tá hon er mist og saknað, so fer man ikki at leita henni úti í oyðimørkini, men hon tendrar ljós og hon leitar inni fyri at finna hana. Meðan seyðurin, hann verður funnin langt burtur. Og tá kunnu vit so begynna at spekulera upp á, hvar eru vit so í øllum hesum her, vers 1 og vers 2? Ja, eg havi hugsað um hetta her, ok. Seyðurin klárar at ganga, og hann klárar at róta seg inn í trupulleikar og enda úti í oyðimørkini. Ok, so er tað tann yngri sonurin, sum stakk av og langt vekk. Drakman var mist heima við hús. Er tað tann eldri sonurin? Eg sigi, hann fór ongan veg. Men egentliga sigur tað triðja, tann triðja dømi, maður hevði tveir synir, at annar var langt burtur, hin var heima, men hvørgin av teimum hevði nakað forhold til pápa sín. So hatta er eitt dømi um, uttan at yvirtulka líknilsini, altso at tú kanst koma har til at tað begynnar næstan at vera ótømandi, hvat tú kanst fáa burtur úr tí. Tí myndirnar tala fyri seg, og við at rógva aftur á vers 1 og 2 alla tíðina, so er tað ein andaligur sannleiki, sum skal lýsast her, og halda fast við hann, so poppa øll hesi tingini upp. Sterkari myndir, óvanliga sterkari. Hatta er so kategoriini fyri náði, umsorgan, kærleika og fyrigeving. So í hesum føri Lukas 15. Vit kunnu eisini taka dømi um Lukas, úr Lukas 10, um hin miskunnsama samverjan. Tá ið spurningurin kemur upp: Hvør er tann næsti mín? Og tað stendur jú í lógini, at tú skalt elska Harran Gud tín av øllum huga og sál og hjarta og sinni og so víðari. So stendur víðari: Men tú skalt elska næsta tín sum teg sjálvan. Men tað ber ikki til at elska næstan, uttan eg veit, hvør næstin er. Og tað sigur eigentliga lógin sum so einki um, hvør er næstin. Er tað mín familja? Er tað míni systkin? Er tað míni børn? Er tað nábúgvarnir? Er tað tey, sum búgva í sama býi? Ella er tað tey, sum hava somu meining sum eg? Ella hvar gongur markið fyri, at tú fert forbi, hvør næstin er? Og tí sigur hann við Jesus: Hvør er so næstur mín? Og tá talaði hann líknilsi til teirra, ein maður fór úr Jerusalem oman til Jeriko og fall í hendur ránsmanna. Og sum slógu hann og yvirfóllu hann, teir rændu alt frá honum og lótu hann liggja eftir hálvdeyðan. Nú bar so á, at ein prestur kom fram við. Hann fer yvir til hans og sær hann, hann gekk víðari. Á sama hátt kom ein levittur fram við, hann sær hann eisini, tann sum er yvirfallin og hálvdeyður, hann gekk forbí. Men ein samverji, sum var á ferð, sá hann og fór yvir til hansara. Og tá hann sá hann, tók hann hjartaliga synd í honum. Nú koma kenslurnar, medlidenheitin, og hetta her við, at hann tók synd í honum, fekk hann at handla. So hann tók hann, og hann læt olju og vín um sár hansara, hann bant um tey, lyfti hann upp á sítt egna dýr, fór til gistingarhúsið við honum, røkti hann. Dagin eftir gav hann vertinum denarar og segði við hann: Passa tú nú upp á hann, og viss tað kostar meir, so skal eg betala tað, tá eg komi aftur. So sigur Jesus: Hvør av hesum trimum heldur tú nú var næsti hansara, sum fall í hendur ránsmanna? Og jødin svarar Jesusi aftur. Hann kundi sagt samverjin, men tað er sikkurt for trupult at fáa tað orðið um varran. So hann segði: Tann, ið vísti miskunn. Tann søguliga og sosiala bakgrunden fyri tað her er jú tann, at ein samverji var ein, sum jødar ikki orkaðu at síggja. Teir hataðu samverjar, tí teir høvdu forkvaklað religión ella trúnna hjá jødum. Samverjar høvdu eina sokallaða blandingsreligión av heiðinskapi og blandað nógv av Gamla Testamenti og jødadóminum upp í. So tað var ein sovorðin góð blanding av teirra egnu heidnu mentan, pluss so trúðu teir eisini upp á Moses og profetarnar og Messias og alt tað. So tað fekk so jødarnar at hata teir upp aftur meir, tí teir høvdu eigentliga dálkað ta reinu trúnna sum ein samverji. Hetta var ein samverji, sum bant um sárini, og hetta var hvussu er tann, sum vit róliga kundu sagt: Nú fari eg víðari. Tað kann samanlíknast við støðuna millum palestinarar og israelarar í dag. Tað sum var millum jødar og samverjar tá. Tað var fíggindskapur millum teir. So sigur hann: Hvør av hesum trimum royndist næsti hansara, sum fall í hendur ránsmanna? Og hann sigur við Jesus: Tað má vera tann, sum vísti miskunn. Og Jesus sigur við hann: Far tú so og ger tað sama. So her gekk markið fyri, hvør er samverji. Altso, náði, umsorgan, kærleiki og fyrigeving, her eru so tvey dømi, miskunnsami samverjin og um seyðin og drakmuna og teir tveir synirnar. Eg haldi ikki, at man, mær dámar ikki at brúka orðið líknilsi um hin burturvilsta sonin, vit skulu heldur kalla tað mynd ella líknilsi um teir mistu synirnar, tí eg haldi, báðir vóru mistir, bara á hvør sín máta. Tað næsta er fyrigeving, eitt annað dømi, sum hoyrir undir sama kategori, dømi er úr Matteus 18 um hin skuldarbundna tænaran. Tí at tað byrjar við, at Pætur sigur við frelsaran: "Hvussu ofta skal eg fyrigeva bróðrinum, tá hann syndar móti mær? Sjey ferðir?" Og Jesus svaraði honum: "Ikki sjey ferðir, men 70 ferðir sjey ferðir." So veit ikki, hvat, 70 ganga sjey, tað er 490. Men um tað so bara er eitt úttrykk fyri óendaliga ofta, tað er tað kanska. Men hann sigur so, at ríki Guds er líknað við ein, sum skyldaði pengar. Vit kunnu gott fara bara at sláa upp á tað, Matteus 18 og vers 21. Tað er líknilsi um hin skuldarbundna tænaran. Vers 23: "Tí ríki himmalríki er líknað við kong, ið skuldi halda roknskap við tænarar sínar. Og tá hann fór at gera upp, var ein, ið skyldaði honum 10.000 talentir, førdur fram fyri hann. Og við tað, at hann einki átti at rinda við, beyð harri hansara, hann og kona hansara og alt, ið hann átti, skuldi seljast og rinda skuld. Tá fall tænarin niður fyri honum, bønaði hann og segði: Harri, hav tol við mær, so skal eg gjalda tær alt. Tá tykti harranum hjá hesum tænara hjartaliga synd ín, og hann gav hann leysan og gav honum skuldina eftir. Men tá ið hesin sami tænarin, altso tann, sum var blivin, skal eg siga, saneraður, eg brúki eitt gott orð, men tá hesin tænarin fór út, hitti hann ein samtænara sín, sum skyldaði honum 100 denarar. Hann legði hond á hann, tók um kvørkar hansara og segði: Rinda tað, ið tú skyldar. Tá fall hesin samtænarin niður fyri honum og bað hann og segði: Hav tol við mær, so skal eg gjalda alt. Men hann vildi ikki og fór og læt hann sita fastan, inntil hann rindaði tað, ið hann skyldaði. Tá ið samtænarar hansara sóu tilgongdina, vóru teir ógvuliga harmir, og teir komu og søgdu harranum, hvussu vorðið var. Tá kallaði harri hansara hann inn og segði við hann: Óndi tænari tín, alla hesa skuld gav eg tær eftir, tí tú baðst meg. Sømdi nú ikki eisini tær at miskunna samtænara tínum, eins og eg miskunnaði tær? Og harri hansara var illur og læt honum bøðilin í hendur, inntil hann rindaði alt, ið hann skyldaði honum. Soleiðis skal eisini himmalski Faðir mín gera við tykkum, um tit ikki av hjarta fyrigeva ein og hvør bróður sín. Fyri tað fyrsta, so hava vit eitt líknilsi, eina illustratión, sum tekur útgangspunkt í økonomi. Og tað ger tað eisini ofta í skriftini. Hesi her talan um, akkurát sum í talentunum, tá tosar mann um investeringar. Her tosar mann um skuldarar og ognarar. Tann skuldarbundni tænarin skyldar í hesum førum 10.000 talentir. Bara fyri at seta tað í eitt økonomiskt perspektiv. Ein talent, tað var 15 ársverk. Tað var tað, sum tú tjenti, tað arbeiddi 15 ár, so tjenti eina talent. Man kann so spyrja, hvussu man kann bera seg at við at koma at skylda 10.000 talentir. Tí tað er tað, sum ein persónur tjenar, hvis hann arbeiðir 150.000 ár. So tað vil siga, vit eru úti í astronomiskari upphædd. So nógv, at hesin her, hesin stakkals debitorin, hann hevur langt síðan mist yvirblikkið, at hann anar ikki, hvussu stór skuldin er. So í veruleikanum er hetta ein mynd av tí botnleysu skuld, sum menniskja stendur í fyri Gud vegna sína synd. 10.000 talentir, og ein talent er 15 ársverk. Og hann krevur hann til roknskap, hann krevur hann at gjalda, men hann sigur: "Hav tol," sigur debitorin, "so skal eg gjalda tær alt." Bara at hann bjóðar seg til at betala tað aftur, tað sigur, hvussu lítið hann skil hann hevur fyri økonomi. Hann má siga, hvussu góður vilji er, so vit mugu hava millum annað til at kunna betala so stóra skuld aftur. Tá tykti honum Harrin hjartaliga synd í honum. Hann hevði ein góðan vilja til at betala aftur, men hann tykti synd í honum, tí hann hevði ikki peiling av, hvussu stór skuldin var. Hann tók synd í honum, og hann gav honum hann leysan og gav honum skuldina eftir. 150.000 ársverk. Men tá ið hesin sami fór út og hitti hann ein samtænara sín, sum skyldaði honum 100 denarar, og ein denarur var ein dagløn. So 100 denarar, tað er lítið meir enn tað, sum mann kann tjena í tríggjar mánaðar. Tað er skuld, men hon er hóast alt yvirkomilig. Men hann vildi so ikki miskunna samtænara sínum og kravdi hann eftir. Og so reagerar Harrin, sum hevði eftirgivið 10.000 talentir, og hann sigur: "Handan eftirgevingin, hon er annullerað nú, tú skyldar tað stadigvæk." So tað var ein øgiliga ring forrætning, hann gjørdi, at ikki at eftergeva hasar 100 denararnar. Tað gjørdi bara tað, at hann fekk eina rokning aftur upp á 10.000 talentir. Faktiskt er tað soleiðis, at, og hann bleiv settur í fongsul, at menniskjur, sum ikki hava lært at fyrigeva, tey eru í fongsli. Tað er bara so. Eitt ófyrigevandi sinni er eitt fongsul. Og tað eru ófatiliga nógv menniskju, sum sita í honum. Og eg vil ikki siga tað, at tað er altíð so lætt at fyrigeva, tí eg trúgvi, tað er ein prosess. Tað kann vera ótrúliga trupul ting, sum fólk hava verið útsett. Tey kunnu vera útsett fyri órættvísi, so tað stendur eftir. Men, og tað er nemt hjá einum uttanfyristandandi at siga við hann, at tú skalt fyrigeva, og so víðari. Men eg trúgvi, at fyrigeving er eisini ein tilgongd. Og man skal eisini duga at seta seg inn í støðuna hjá einum, sum hevur upplivað órætt, heldur enn at bara siga, at fyrigeving er ein bara sovorðin avgreiðsluspurningur her og nú, so tað er liðugt. So tað er tað nødvendigvis ikki. Men Guds orð tosar um, at man eigur at fyrigeva, og so má tað vera gjørligt, men tað má vera bara, tað ber til at gera tað. Annars hevði tað ikki staðið har. So hatta er dømi um ein kategori av líknilsum, sum hava við náði, umsorgan og fyrigeving. So, og tað kundi verið tikið fleiri, men tíðin loyvir tí ikki. Eg fari yvir til ein annan bólk av líknilsum, bøn. Og tað er serliga Lukas. Lukas er nokk tann evangelistin, sum tosar mest um bøn. Og eg kann heilt stutt nevna tað, at í kapittul 11 tosar hann um, ja, fyri at siga tað sum tað er, hann tosar um at vera framligur, ósmæðin í bønini. Og Lukas 18 tosar um at vera úthaldandi í bøn. So vit eiga at vera áhaldandi, men at biðja fyri nøkrum, sum vit meita er, sum vit vita er eftir Guds vilja og rætt, skal man eisini vera ósmæðin. Eg minnist eina ferð ein segði: "Veitst tú hvat, eg ætli mær at storma himmalin fyri at fáa," segði ein við meg eina ferð í samband við bønina. Tí eg kenni, at hetta er ikki rætt, sum gongur fyri seg. Bøn flytur nøkur ting. Bøn ávirkar. Lukas 11:5 er, her sigur hann, at um ein tykkara, ella um ein upplivir at fáa ein vin upp á besøk mitt um náttina, og hann hevur einki at seta fyri hann, so fer hann inn til nábúgvan. So bankar hann uppá hjá nábúgvanum. Og hann er langt síðan lagt seg at sova og verður purraður út mitt um náttina. So fer hann upp og sigur, so sigur grannin: "Hvat er galið, hvat feilar?" "Nei, eg havi fingið besøk, kanst tú ikki læna mær trý breyð?" "Var tað tað, tú vildi?" Altso. Og so sigur Jesus, at um hesin grannin, altso, grannin kundi jú sagt: "Veitst tú hvat, hetta er seint, hetta er um náttina, eg sovi nú, hetta er," hann sigur, um hann so ikki gevur honum, tí hann er vinur hansara, so gevur hann allíkavæl, tí hann er so framligur. Og tað er øgiliga framligt at fara upp klokkan 3 um náttina og purra grannan út. Ja, eg havi aldri funnið upp á at gjørt tað sjálvur, men eg rokni helst ikki tað. Og eg hevði nokk kløkkur, hvis eg sjálvur bleiv purraður út, og onkur kom at læna breyð frá. Men tað er ein myndin, sum hann brúkar. Hann tosar um framligheit. Hann sigur, um hann so ikki gevur honum breyðini, tí hann er vinur hans, so letur hann hvussu er fáa tað, tí hann er so framligur. Og eg sigi tykkum, biðjið, og tykkum skal verða givið. So her er ein líknilsi um ein persón, sum fær, tí hann er ósmæðin, og í Lukas 18 er úthaldni. At vera úthaldandi í bønini. Og tað er ein órættvísi dómarin og einkjan. Dómarin óttaðist ikki Gud og firnaðist ikki nøkur menniskja, men ein einkja kom til hansara og segði: "Hjálp mær at fáa rætt yvir mótparti mínum." Og einkjan gekk á hann alla tíðina. Endan, so orkaði hann ikki meir, gav hann eftir. Og so sigur Jesus: "Biðjið." Hvis vit venda aftur til hetta her við spegling, hvat er tað, hann tosar um? Hann tosar um at vera, í hesum førum, um at vera úthaldandi í bøn. Og so koma vit aftur til hetta her við líknilsi. Líknilsi kann í sjálvum sær, illustratiónin behøvist ikki vera fullkomin. Hon kann hava sínar, hvat skal man siga, sínar ófullkomnu síður. Men tað speglar nakað, ein andaligan sannleika. Eg minnist, at nógvum árum síðan eg hoyrdi eina talu, og tá bleiv tosað um dómaran í Lukas 18, og hetta við tann órættvísa dómaran, og so bleiv tað tosað um hetta her við at standa hinum ónda ímóti, føst í trúnni og so víðari. Tað var sikkurt ein góð tala á nógvar mátar, og Nógvir góðir tankar. Men á ein máta haldi eg ikki, at ketan hoppaði av. Tí á ein máta, man fór yvir til at betrakta dómaran sum ein mynd av hinum ónda. Hví? Tí dómarin er órættvísur. Skilja tit? Dómarin er órættvísur, Lukas 18. Og tí má dómarin vera Satan. Og tað er tí, at man knappliga abstraherar frá sannleikanum yvir til líknilsi, yvir til symbol, og so arbeiðir man út frá líknilsinum og byrjar at tulka út frá tí. So eg fari at venda aftur til, hvat er tað, Jesus tosar um? Hann tosar um bøn. Og man biður væl ikki til hin ónda. Tað sigur seg sjálvt. Tað ger man ikki. Tú biður til Gud. So dómarin er jú Harrin Gud sjálvur. So sigur, ja, men dómarin er órættvísur. Tað veit eg gott. Í líknilsinum er hann órættvísur. Men tað merkir ikki, at Gud er órættvísur fyri tað. Eitt líknilsi er bara eitt líknilsi, og tað má fáa frið til at vera eitt líknilsi. Og tað er tann vandin, sum er, tá vit knappliga fara inn í líknilsi og gloyma at spegla tað á tann rætta mátan, og byrja at tulka nakað út frá har, og so endar man heilt úti í nøkrum, sum er púra skeivt. Tí tað, sum Jesus so sigur her, tá hann útleggur líknilsi, hann sigur: "Hoyrið, hvat hin órættvísi dómarin sigur. Skuldi Gud tá ikki hjálpt útvaldu sínum at fáa rætt, teimum, ið rópa til hansara dag og nátt, og er hann seinur, tá ið tað viðvíkur teimum? Eg sigi tykkum, hann skal skunda sær." Og í øðrum orðum, tað, sum Jesus sigur, hann tosar um bøn, hann sigur, tá ein órættvísur dómari kann finna upp á at geva eftir, hvussu mikið meir skal so ein rættvísur dómari finna upp á at geva eftir? Og longur er søgan ikki. So, hatta var ein bøn. Eg kann tosa eitt sindur um eitt dømi um sjálvrættvísi og eyðmjúkleika. Vit hava dømi um farisearan og tollaran, sum vóru uppi í templinum. Tveir menn fóru niðan í templið at biðja. Spurningurin er so, er hetta ein verulig søga, ella er hetta ein uppdiktað søga? Altso, er søgan um farisearan og tollaran í templinum, sum standa og biðja, er hon tikin úr tí veruliga lívinum, ella er hetta ein fiktiv søga, sum Jesus ger? Tí tað vita vit, at, og mín uppfatning av hasum tingunum er tað, at eg eri fullkomiliga líka glaður, um handa søgan er uppdiktað, ella hon er. Tí tað er, líknilsi er eitt líknilsi, um tað er úr tí veruliga lívinum ella uppdiktað, so er tað bara, tað er her, hann tosar um rættvísi og um sjálvrættvísi. Tað er speglingin, ella tað er tann veruliga sannleikin, hann illustrerar. Og so um illustratiónin er frá tí veruliga lívinum, ella tað er ein søga, sum Jesus ger, sum hann nokk gjørdi eisini, so ikki tað, sum hevur týdning. Men tollarin stóð heilt úti við og sló seg fyri bróstið og sigur: "Gud, ver mær syndara náðigur." Tað vil siga, hann sær fullkomiliga burtur frá sær sjálvum, og hann setir fult og heilt álit sína, altso, hvis nøkur bjarging skal vera fyri mær, so má tað vera tað, at Gud vísir mær miskunn og gevur mær náði. Meðan farisearin sigur: "Eg takki tær, Gud, fyri at eg eri ikki sum onnur menniskju, eg geri hetta og eg geri hatta, eg fasti og lati pengar og so víðari og biði. Og eg eri ikki sum onnur menniskju og ikki sum hasin tollarin her." Tí tað var ein religión, kann man siga, sum var øgiliga egosentrerað og bygdi á egna rættvísi. Meðan tollarin leitaði eftir eini rættvísi uttan fyri seg sjálvan, sló seg fyri bróstið og segði: "Gud, ver mær syndara náðigur." Og Jesus sigur við teir: "Eg sigi tykkum, hesin fór rættvísur til hús og hin ikki." So tað er sovorðnar sterkar myndir, vit hava her. Hann tosar um at umsita, um talentini. Ein talent, sum eg nevndi, Jan, hon hevði 10 ársverk, nei, 15 ársverk, tað var virði av einari talent, mótsetning til ein denar, og handlaði sum tey, sum investeraði, ella tey, sum rættiliga handlaði við sínum talentum. Tað er so ein avbjóðing til tey menniskju, sum fylgja Harranum, og vit hava fingið evnir, vit hava fingið náttúrugávur, vit hava fingið náðigávur, og spurningur eisini, hvussu verður tað investerað? Og tað, sum hann vil við hesum her, tað, sum hann vil við hesum her, tað er tað, at hann, sum hevur fingið nógv, hevur kravdur eftir tað, sum meir. Altso, tað er ein roknskapardagur, tað er ein dagur, tá Gud ger upp, tá ið vit menniskju verða kravd í mun til tær gávur og tey evnir, sum Gud hevur givið okkum. Hann tosar eisini um at rokna við ævinleikanum. Vit síggja til dømis líknilsi um tær 10 moyggjarnar, Matteus kapittul 25. Og hann tosar eisini um tann ríka bóndan í Lukas kapittul 12. Her er tað ævinleikans perspektivið. Øgiliga simpul líknilsir, men sum draga nakrar øgiliga sterkar andaligar sannleikar fram. Tann ríki bóndin, tað hevði gingið øgiliga væl hjá honum. Hann hevði fingið so nógvan ávøkst av jørðini, at løgurnar vóru for lítlar. So hann visti ikki øgiliga, hvat hann skuldi gera. So sigur hann: "Eg skal ríva tær niður. So skal eg byggja nakrar størri løgur upp. So skal eg savna alt mítt inn í løgurnar." So spurningurin, var tað so skeivt at hugsa tað? Men tað stendur eigentliga ikki, at tað í sær sjálvum var nakað skeivt. Altso, at byggja løgur er ikki nødvendigvis nøkur synd, hvis eg kann siga tað. At savna ríkidømi inn, ella savna grøðina inn í løgurnar. Men problemið er ikki tað, sum hann hugsar. Tað er ikki tað, sum ger, at hann er púra skeivar leið. Tað er ikki tað, sum hann hugsar. Men tað er tað, sum hann ikki hugsar. Tað er tað, sum hann gloymir. Gud segði við hann: "Hesa nátt verður tú kravdur eftir sál tíni, hvør skal tá eiga tað, sum tú hevur savnað?" Hann sigur: "Soleiðis gongur hjá tí, sum hevur savnað skatt, og er ikki ríkur í Gudi." Við øðrum orðum, hann roknaði ikki við Gudi. Og tann dagin hann var kravdur eftir sálini, tá var alt góðsið og alt ríkidømi latið eftir til onnur at umsita. Tað er tann standandi sannleikin til okkum øll, at ein dag fara vit út í síðstu klæðini, har eingin lummar, og vit fara úr hesum heimi akkurát líka ber, sum vit komu inn í hendan heim. Tað er bara menniskjans lutur, tað er deyðin, og tað er tann ultimativi vegurin hjá okkum øllum somlum, og einki, absolutt einki er so sikkurt sum tað, at einaferð fara vit út úr hesum heimi, og vit fara einsamøll, og klæðini hjá okkum hava ongar lummar. Soleiðis gongst honum, sum savnar sær skattir, og er ikki ríkur í Gud. Og tann endaligi dómurin fyri menniskjum, tá tekur hann dømi um í Matteus 25, at tá ið fólkasløgini skulu savnast framman fyri menniskjasonin, og hann tosar eisini um hetta her, at nær sóu vit teg naknan og svangan, og hann sigur, tað sum tit ikki hava gjørt ímóti einum, sum tit hava heldur ikki gjørt ímóti mær. So eg haldi, at eg sigi, at hatta var tað fyri bilskt, hvussu.